мына жаққасың түспесін, ал қаяққасың түссе де мынаққасың түспесін. Яғни бұл не зат? Бұл Нөкіс қалалық емлеуханасы, городской больница деп айтылады. Кең парковка, балалар ойнау майданшасы. Мына бір терек президентский деп айтылады. Жер жайға ұқсаған жай ұсынамыз. Кеңшілік шайдалары, телефонды жақсылап қысып алың, лайк басуға тайырланып тұрыңыз. Басың деген уақытымда басып ұстайсыз. Қалесеңіз, қазірақ бассаңыз болады. Жақсы ұсыныс бар сілерге, көрсетемен әзір. 1 метр квадраты 4 миллион сомнан. Айтылуының өзі қайтқаны келіскені менен 3 миллион қанша дұрлардан келеді мінекей. Жер жайдай жай болады мінекей. Жер жайға ұқсаған квартира бұл, әзілер, қарын айналары кең. Міне бұл не аты неді? Минздрав дейді, денсаулық сақтау министрлігі. Осындай кең холл болады, кең холл болады, асханасы болады, сондай жүде кең үлкен асхана болады. Бұл тарифінде бір нәрселерді істетіп, бір затларды қылып аласызлар өздеріңіз. Бұл тарифте үйдегі ұлыма есаптағы бірінші тазалық буыны болады, санузыл. Бұл кең сондай несі болады, мейманханасы болады, зор е, зор. 1, 2, 3, 4, ұлыма 5 ханалы үй болады. Үйіміз бірінші жатақханы, мінекей, бұл біріншісі, бұл екіншісі, мінекей, екінші жатақханы. Үшінші жатақхана и мархамат төртінші жатақхана. Үйдегі ұлыма есаптағы екінші тазалық буыны осы жерде жайласқан болады. Міне. Қалесеңіз PR Company-дан, қалесеңіз UART компаниясынан дизайн үшін 50%-лі шегірме алып беремін мен сізлерге. Қапыларынан обой, атаченті, краска, ламинат, басқа-басқасынан жәрден береміз. Хәмесі тамаша болады, әжайып болады. Құда қалесе, есап қаламыз, бейіклігі дым бейік болады. Бұл дегені, не зат істетсеңізде, жарасып келісіп кете береді, пәскелтек емес дегені. Зор, бұйырсын, тойлар, тамашалар болсын, көп адамлы үйлерге қатып кетеді екен. 720 миллион қайтамыз келесеміз, 180 метр квадрат, 77 коды менен 300-дің өзі 6646 номеріне байланысыңыз керек болады. Бізден ұзақласпаң, сізге квартирасының қапсы ұсындай пакет квартиралардан ұсыныс етуде дауым етеміз. Кейінгі видео постларда көріскенше, сау саламат болыңыздар.